Tshem rab riam, tshem rab riam, nej kho rab riam kiag. Rab riam tshem thiab. Txaus ntshai dhau. Ntawm no yog kuv tus txiv laus na. Tus txiv laus nws ua heev ces lawv muab txhom. Kuv hlub nws tshaj plaws sib tso nws los na, ces kuv tab txog pem kom nrog mus ces nws tias nws nrog kuv niam nyob ces kuv tias ua li, ua zoo sib tham na, neb tsis ua zoo sib tham kuv hlub koj tshaj kuv, kuv sib tham na, no tsis ua zoo sib tham, nws txawm tuaj neeg si na. Peb muab txiv laus khi na. Kuv tus maum tug, kuv tus maum tug, kuv poob toj siab kuv tus maum tiaj teeb kiam na, leej twg yuav kam teeb kiam tom no, luag tej nyob puv tej no luag tej ntshai tuag ntshai tuag na. Koj hlub kuv hlub koj kuv thiaj hwm koj, luag tej no ntshai tuag tag luag tsis vam tshua, koj tias twb tias raws cov kuv tus maum caj dab kuv tshua kuv tias tuag los tseg na. Ua neeg nyob na, kuv hlub kuv tus maum xav mas muab kuv toj siab los pauv lawm. Luag ua cas koj tsis zoo hais kuv muab rau koj rov qab koj ua tsis tsis no. Kuv hlub kuv ib cas koj ua zoo thov niam thov txiv koj tuaj kuv hlub koj ne, wb hlub neb tshaj ne. Koj tsis zoo hais ne. Yog puas tas txog tod koj nrog mus koj nrog tham na, koj tham tias koj tham zoo na, tham ib leeg siab li cas thiab puas siab haum na. Kuv hais zoo tshaj plaws rau koj. Laib kawg. Laib kawg. Laib tsis laib los teb chaws pom tas li na, tsuas yus pom na. Peb thaij ntshai tsam nej muab peb ncaws thiab ces peb tsis tau luag thaij li. Yog yuav kwv tij, yog kwv tij koj tias kwv tij tuag tas lawm, kom tso riam yuav hais kwv tij tuag. Kuv thiaj tias los txog ntawd kuv pom tib neeg pom, txhob yog koj yuav yuav ces muab pem los, koj yuav ces hais kwv hais tij tuag, kuv kwv tij tuag tas lawm. Yog koj yuav ces txawm hais zoo ces coj mus xwb. Kuv twb hais koj ne, kuv hlub koj tshaj kuv twb tau koj quaj ne. Tas kuv twb tias kom koj nrog dej nyuj koj nrog Maiv tham, kuv tias tham los tham, kuv sib tham. Sawv koj txhob ncaws neeg na. Ncaws ces tau. Koj chim los koj ua. Hnub no hnub no, neb ua neeg zoo ua cas kuv tsis tau kiag, kuv tau tawg tawg ces hnub no koj kuv tus maum luag dab tsi caj pas los mus. Kuv txhob nkaug kiag kuv tshua kiag, kuv txhob tshua tuag kiag no. Yog kuv hais rau koj tsis kam txawv kiag. Koj neb ua neeg yuav zoo yog cas hnub kuv tag rau neb tias kuv tias txhob tuaj yog tuaj tuaj tsis tuaj. Leej twg thaij yog hnub kuv pom leej twg tso ces thaij los thaij, los koj no ne. Thaij tso rau teb chaws saib na. Muab koj tseem koj tsis yog kev yog cai dhau li. Nej nyuam qhuav hais koj tus niam koj tus maiv rov qab, koj twb tsis hlub maiv. Laib los, laib ces muab cheem tsis thaij lawm. Lawv yeej paub hais tias lawv tus muam phem. Tsis yuav koj tsis hnav koj lo tim no peb ua tsev koj tsis tau na. Twb los nyob nws tab tsis tau na tus no na, yij tias peb cov no muaj noj muaj haus. Tsis tua ha, nej cov paj zaub nkawd rab riam xyov twg. Khib ces khib kuv txiv thiab kuv yawm txiv, kuv tus poj niam kuv tsis nrauj kuv yawm txiv thiab kuv txiv nkawd nrauj na. Ces hu nkawd tuaj khib nkawd, khib nkawd, khib nkawd, qhov niaj hnub no kuv ua li no los tim nkawd, khib nkawd. Tab sis mas ub nyuam qhuav thau taws tas nrho ces sib hais pem wb qhov rooj pem ces kuv xav tias leej twg ha. Ua pem los ces quaj hais zaj hais zas pem los ces dab yaj tuaj hais tsis laib dab yaj thiaj mus caum ntsuab kos nqa phom si los. Tam sim no tus no ntag koj ua ke kuv tuaj txog kuv mam muab cov no ntshe tsam luam twb tsis tau na, kuv mam tuaj muab tus no tus kem no kuv peb Koj puas paub na, puas tas thaum peb tham lus pem na kuv twb paub na, koj ntshe rau rab riam kuv paub kuv lub siab no, twb ntshai zuj zus kuv thiaj mus kawm rab riam cia. Kuv tias tam yij siab lus yij ua no kuv thiaj cheem koj hais tas tas zog, kuv thiaj hais koj koj zoo siab. Kuv tias yog koj mus hais koj txiv nkawd tsis kam, koj tuaj hais peb dab laug, koj tuaj yog peb nyob no. Kuv ces tshee tug ua neeb xwb. Koj piam tib cov qos cov laus xwb, nej cov ntxhais no tsis tau yuav lawm na. Lawv txaus ntshai dhau. Yog hais tias poob plig tag, peb tuaj poob plig tag nrho koj thiab. Kuv tus niam laus tus no. Tsis, tom dab kab sab tes no tab tiag tiag, luaj nkaus txiaj kis laus. Koj tsis paub na, tiam no Thaub Vam lawm, no cas paj zaub los Thaub Vam yeej mos tsis tau li. Nim no dab muag tuaj txog no dab muag tuaj mos nthoi Thaub Vam los mas pab lawm. Dab muag ces lawv tib ncaws tag ces nws ntog ces lawv mam mos. Sib ncaim mas no. Lawv hais kom kuv tus niam laus los. Niam laus los. Kuv hlub koj tas mus no na. Kuv ciaj pov tias tuaj coj kom tau koj rov qab mus nrog kuv nyob xwb na. Kuv hlub koj tsis yog kuv ua ntawd koj thiaj nrog kuv mus na. Tsis ua no koj tsis nrog kuv mus na. Kuv nyob muaj muaj cai koj tuaj koj yuav coj kuv, yog koj tsis hais ib lo lus rau lawv li. Hais tag lawm tsis hais na. Lawv yeej kam tsis koj tsis kam na. Yog kuv txhaum twg? Koj hais kwv tij tuaj ne. Kuv tsis muaj kwv tij tuaj nrog kuv hais lawm na. Kuv paub tias yawm yij, yog koj twb paub Maiv phem mus kav tsij zog koj pab niam tij koj tsis txhob tuaj na. Ib no kuv paub lawm tias Maiv siab, kuv mus ces kuv tu siab nrho lawm, kuv tsis tuaj lawm. Mus zaum no kuv tsis tuaj li. Muab koj xov tooj kaw tias kiag. Hais tias yeej paub zoo lawm mas yeej paub tias koj mus mas qhov tias tsis tuaj no ces yeej paub lawm tab sis zoo sib tham, yog koj coj zoo koj mloog hais koj ua zoo sib tham, koj hais ces twb tsis nyuaj. Neb yuav ua los muaj rau neb lawm. Yog neb tsis sib zog npaum no ces neb tib lub neej twb tsis muaj teeb meem li no na. Mas nej lub neej kuv twb muab khuab pais tau lawm. Thaum neb nyob neb lawm deb mas neb sib nco na, tab sis neb los nce nyob ua ke ces npaum nkaus miv dev xwb, ces los nyob tsis tau peb hnub ua ke li. Ces yam kuv Maiv tes dhau los xyov ua cas, Maiv nyob tsis tau nrog koj yam Khib tim kuv muam thiab muam phem thiab, nyob nyob zoo nkaus niag neeg npab thiab. Thaum xav nyob ces nyob, thaum nws xav khiav ces khiav, thaum nws xav los ces nws los, thaum nws xav los rov qab los ntsib koj ces nws los nws li lawm. Ces thaum twg nws xav los tuaj ces nws tuaj nws lawm.